saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ saa 1:30 wa wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 13 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2025, nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwala maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũyumbe wa Kitui Central Makali Mulu kũthingĩlĩĩla Kalonzo Musyoka ndalika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Kithure Kindiki kũvũthĩĩsya ala mekwenda kũkitĩa ũsumbĩ aiweta maisinda President Ruto na Raila Odinga. Silikalĩ ya Mombasa kũweta kana ndĩnakonetw'e mathaũnĩ ala matiie andũ atatũ mate na thayũ. Na aĩmi kũthuthw'a makwate maũvundĩsyo na kũkumbatĩlya ũtũĩka kwaĩlya nĩma na ngetha yoo. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũũkũlya, we nũkwona ve vata ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, o tondũ amwe ma atongoi methĩĩtwe maiendekethya? We nũkwona ve vata ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, o tondũ amwe ma atongoi methĩĩtwe maiendekethya? Twenda kwĩw'a ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩe na ũelesyo waku kwĩsĩla ũtũmani witũ mũkuvĩ 23915, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook kana YouTube, na nĩkwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeete o ũndũ ũmwe na mũthyanĩ wa vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũyumbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, nĩwatavya onthe ala meenda Kalonzo alike silikalĩnĩ kana oyu ũtonyeka ethĩwa President William Ruto mbee nũkwĩtĩkĩla kũtia wĩa nĩ kana Kalonzo alike na kwaĩlya ũtongoi, ũkwati na ũthũkũmi wa silikalĩ ũla waweta oyu ta ũte mũseo. Makali nĩwalũmĩlya kana thĩna wa Ũkamba kũtiĩlwa ĩtina kĩ-maendeeo ũetetwe nĩ ayumbe mũonza ma Ũkamba ala matindaa kwala moko na kũtulya ndu State House vate kĩndũ kya maana kĩkũka Ũkamba. Aiweta Ũkamba nĩwaĩle kũthũkũmwa nĩ silikalĩ nũndũ nĩ aki ya ene nthĩ ta aumya ma koti. Benjamin Mwaka ena ĩlivoti. Doctor Makali Mulu nĩwalũmĩlĩilye Kalonzo nde na watho ona ũmwe kũlikya thayũ silikalĩnĩ ya President Ruto. Eweta kĩwango kya Kalonzo oyu nĩ kya ndeve ya mũsumbĩ, na alika silikalĩnĩ mbee ethĩwa President Ruto no etĩkĩle kũtia wĩa, na mwanya ũũ wake ũyoswa nĩ Kalonzo nzĩa ĩla ĩte mbĩtĩkĩlye kĩ-mĩao, na kwoou Kalonzo ndesa kwĩkũny'a na silikalĩ ona vanini. Ĩkũlyo nĩ, akanengwa kyaũ? Nũndũ kĩvĩla kĩla ũtonya kũnengwa akew'a nĩwongelwa kĩndũ, no kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ĩsu ĩmini alika, Ruto okĩlĩle kĩvĩla kya ũsumbĩ, Mheshimiwa Kalonzo ekalĩle kĩvĩla kya ũsumbĩ, o wĩsĩ nesa vyũ kana ũndũ ĩka ata ndũtonyeka. Yu ĩ, silikalĩ ũyo neemiwe nũthũkũma ũlũsani, nĩwĩsĩ ũtũaa kũu. Yu, we, yu wenda ũmbĩa mũndũ alike silikalĩnĩ ĩtothũkũma, ethĩli kĩla kĩ. Makali enda silikalĩ ĩvetange ngathĩĩo ndambũkanĩ yoo ya maendeeo ĩla ĩmbĩtanĩe Ũkamba kyumwanĩ kĩĩ. Aiweta nĩ haki ya Akamba kũthũkũmwa nĩ silikalĩ ĩĩ nũndũ nĩmaĩvaa koti. Na mĩlati ĩĩ ya maendeeo yĩendee Kitui kya Katĩ nĩ mbesa ũkitĩte syĩ mbajetinĩ kwĩsĩla vinya wa mbunge, ĩndĩ ti State House. Mũkamba ena kĩtumi kya kwĩkwa maendeeo e silikalĩnĩ, na ate silikalĩ, nũndũ nĩwĩvaa koti. Na maendeeo ma nthĩ ya Kenya mevawa na koti wa Kenya, wĩvawa na mbesa sya mũsumbĩ. Kĩla kĩngĩ, namba ilĩ, mbanjeti ya Kenya ĩseũvĩsyawa mbunge. Nyie kwakwa ĩ Kitui kya Katĩ nĩnĩkĩwe maendeeo maingĩ. Nĩnĩkĩwe stadium, nĩkĩwa valavala, nĩnakĩwa Ministry Lodge, na valavala syakwa syĩendeea kũseũvwa sya town. Lakini methi mbanjeti, makethe mbanjeti, nĩtwekie mbanjetinĩ syĩvo. Mai makĩkitie vau. Ndinathi State House kũatĩĩa. Syĩvo katika budget. Na kĩtumi katika budget, andũ ma Kitui kya Katĩ maĩvaa koti. Kwoou ko ti mũvea nũndũ president nũkũthi, na nũvangie kũthi Kitui. Lakini nĩmaĩle nũmanya kana Monday, ndeke ya Mheshimiwa Ruto yauma Kitui ĩsyoke Ilovi. Syĩndũ isu sikatiwa kwa Makali wa Mulu. Ĩĩ, ninye mwene Kwale. Sikatiwa vau. Na syatiwa vau, nyie ngayĩya yu. Kwĩanana na Makali nĩ kana silikalĩ ĩyĩsĩ mawendi manene ma mũsitalĩ wa mbee ma ekali ma Kitui, na vainaĩ na vata wa kĩwanza na lelũ ii mbingĩ sya lami Silanga mũnene wauma ũtambĩte kũminũkĩlw'a no kana mbee kũthĩnĩkĩa thĩna mũkũlũ wa kĩw'ũ Kĩtui. Ningĩ nene na andũ makwa mengũlya atĩĩ, Makali tũkũlya itũne naku itũne na Uma Dam nĩũngamĩte. Contractor ndende na wĩa. Alete kũendeea na wĩa nĩkĩ? Nĩkwĩthĩwa certificate yake ndĩnewa. Certificate yake ya Uma Dam ndĩngĩve. Na wĩkũlya ĩ, kĩw'ũ kya Uma Dam kwa andũ ma Kitui County na stadium kana Baralesi kwa vu, kĩla matonya kũsa kũthambya mo nĩ kyaũ? Lami isu sikĩkwa vu Kitui syonthe nĩ sya ngalama ya milioni 450. Uma Dam ĩnekĩtwe milioni 100. Ila contractor kũ claim ona ti mbiku isu. Nũkwona? Kũu tũkũlania atĩĩ, na ikĩla kya kũsengy'a, ivalavalo wakũlya ala masyĩkie ma contractor, nenda ũkeke research yaku ũtavye ũmwe wa Kitui ũsyĩkie nũ. Ũnĩ makathi kwanzĩsya valavala kũndũ, manzĩ syĩndũ mbingĩ. Kĩla tũkũthuthya nĩ atĩĩ, syĩndũ isu syanzĩsw'a, nũndũ sikaanzĩsw'a nĩ mũsumbĩ, sikatw'ĩke ila syanzĩasw'a kĩla ĩvinda. Syanzĩasw'a matinga mokaa asu ĩla mũsumbĩ ũkũka, na amina kuma, matinga mevotea. Twĩtw'a tũsyaisye mũthanga. Tũovukĩtye kyo makwĩka. Na meka tutasema. Na yu Makali eweta ateti ma Kenya Kwanza kuma Ũkamba nĩmo thĩna wa maendeeo kũlea kũvika nesa ĩlembetanĩ ĩyo nĩkwĩthĩwa maina vinya wa kũsukuma mĩlati ĩyũke Ũkamba. Eweta ona President Ruto nĩwĩsĩ ateti aa maimũtethya kĩ-ũteti ĩlembetanĩ yĩĩ, na nĩmaĩle ũsũanĩa ĩũlũ wa ngwatanĩo ya Ũkamba mbee, o ũndũ President Ruto ũtwaĩĩsye kũya kwoo ĩlembetanĩ ya Rift Valley. Wethe ũkambĩa nũke silikalĩnĩ ĩla wĩ nthĩnĩ, na nĩvo ũtũaa, na nĩwemiwe nĩkwete maendeeo kwaku vala wĩ, na wĩmbĩa nĩkũjoin tu tũthi naku va. Ũkamũkũlya kĩla kĩtuma syekale silikalĩnĩ, kĩla ũtonya kwasya nĩ silikalĩnĩ, yani, nĩwona ve kĩndũ kĩkwĩkĩa ngũlũ, kwĩtha nũkwasya nĩ mwanangany'a, kwĩtha nũkwĩw'a akakwĩa nĩ silikalĩ, no amwĩa ndavye kĩla kyo mwasya silikalĩnĩ. Ũyũ kakũthi ũkaikwĩĩa John. Mũsumbĩ Ruto e vaya State House, nĩwĩsĩ group ĩla yĩ ũpande wake ndamba ũmwetee kula sya Ũkamba. Na lazima makwasya kũu nĩmo makwenda kũsindana na Mheshimiwa Kalonzo matw'ĩke kingpin wa Ũkamba. Ona mo nĩmesĩkĩe nĩ tũsoya. Waka siasa, nĩ tũsoya tũla twa mbemba tũlũkasya kũlũkya kũlũkya. Nũkwona? Andũ angĩ mendee na kwĩyũmbany'a, na itũkĩ twendee na kwĩkĩa mĩvaka. Na mĩvaka ĩka kũtavĩtĩsa kũtũtethya. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Minista mũveani wa malelũ na ũkui silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga, eweta kana mbaĩ ya Akamba ndĩĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ w'onthe ũkũthi ũtee na ndoto ya mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ya kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Nganga eweta kana ĩvinda ya Kalonzo nĩ ĩviku, na vala wathuthya ene nthĩ meyĩandĩkĩthye kula kwa wingĩ nĩ kana kwĩanĩĩsya ndoto ĩĩ, aiweta kana Kalonzo atw'ĩka mũsumbĩ Ũkamba ũkeethĩwa ũtonya kũkwata maendeeo kwa wingĩ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Na kyama kyu kũkĩova. Minista mũveani wa ũkui na malelũ vaa kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba ndĩĩsa ĩtĩkĩla kana kwĩtĩkĩlana na mũndũ w'onthe ũkũthi ũtee na ndoto ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ya kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno mwakanĩ wa 2027. Challenge ĩla nene yĩthĩaa o ĩla tĩkwasya kana mwana wa Mũkamba nĩwaĩle ũsumbĩka, ve amwe methaa mayasya kava andũ amwe methe me andũ ma moko ũsumbĩnĩ, Mũkamba ndaĩle ũtw'ĩka mũsumbĩ. I want to tell you, as we are on the side of those that are pushing for the son of the soil to become. Na this time, ũla we ũkũũngama ũte, ũkũũngama katĩ witũ na ambition ya community, we will be there to uproot them. Na nĩtũũthiũũka kaunti yonthe, nĩtũũthiũũka nthĩ yonthe. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka will not, will move to the rest of the nation. Aengejete voters ayĩtye kula sya ũtongoi wa nthĩ ĩno. Please, ala meũka kũũ ndũanĩ kũmũvĩngĩĩsa mesilya, I want to encourage you not to believe them. Mũikamaĩkĩĩe, mũikamew'e. O ĩngĩ, Nganga nĩwathuthya ene nthĩ kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula kwa wingĩ no kana kwĩanĩsya ndoto ya Kalonzo. Aiweta Kalonzo amina na ũtw'ĩka mũsumbĩ, kĩĩ kĩkatetheesya vanene kũete maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kĩla twenda ũkũlya andũ maitũ, tafadhali, tiende tose kula na ivandĩ. Nũndũ ũse kĩvandĩ noyosa kula, nũndũ ũsumbĩ ũũ ndũkoka nthĩ ĩno yitũ, kana ndũkoka kũũ kwitũ Ũkamba. Mũkamba w'onthe ũla wĩ thaũ na ũvikĩte myaka 18 ateũkũna kula. Miradi ĩno ĩmwe ĩkũtũema, ĩno ĩmwe yekalile myaka 60 kũũ kũtalilikanwa na atongoi. It is because we have never been on the table ya make decisions. But if Kalonzo Musyoka was president tomorrow, Mheshimiwa Kavindu anajua huko. He can walk there na aseme tuwekee hii barabara lami. Bishop anajua hii, anajuana na Kalonzo Musyoka. Ni kuingia pale, anasema tuwekewe hii barabara lami. Sababu inaenda nyumbani. Na nũndũ no tĩseke kĩvathĩ ũndũ ndũ yaana w'o. Na tikaya motwĩka Kalonzo lao ndio kwĩsa kũya Mũkamba ũngĩ esovika kĩwango kya Kalonzo wa Musyoka will take us ages. It will take us generations. Nĩnĩw'ie aneeni amwe meũneena mayasya atĩ ithyĩ tĩkĩtotũmĩwa. Mũkamba ndesua ona ũmwe waesa kwĩthĩa mũtumanu. Vai kĩvĩla kĩngĩ kĩ maana Kenya kĩtaekalĩlwa nĩ Mũkamba except kya president. So it is very difficult Akamba onthe kwĩthĩa makĩtĩte ũkengwa. We have been there na tumepima na tumeona. Na nĩtene kana the rescue ĩla ĩtonya ũnenganwa Kenya yenda mũndũ mũuu ũtena historia kwĩtha ũya kĩndũ kya mũndũ na wĩna metho ma focus on the ball, and that is none other than Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Magavana aya me atatũ, Gavana Mutula, Gavana Malombe, Gavana Wavinya, matetheanĩsye na maseneta maitũ. Agenda ĩla nene tũmanengete nĩ kũtetheesya Kalonzo wa Musyoka kũneenany'a na mbaĩ ila ingĩ nĩ kenda ende akatw'ĩke mũsumbĩ. O kavindanĩ kau nake MCA wa ward ya Ikombe Frederick Kĩtetũ nĩwendaa silikalĩ ĩthe na nzĩa sya ũmatetheesya amũika kũkwata mawĩa nĩ kana kwĩvathana na itindo nthũku. Yaani unakuta kĩmwana kana kelĩtu kana andũ maamũkie tene soko. Mũndũ ũsu ndena kĩvanda kya manyanya, ndena kioski, ndena hoteli, ndena nduka. Lakini andũ aa makavundĩw'a ũvoo na makatangĩĩwa, syana isu nĩsyambĩĩa kwĩtha kĩna kyeni, nũndũ wĩw'aa ũtũngĩĩasya Kĩtetũ nĩ one term, ne one term, ne kyaũ. Lakini wĩsa ĩthĩa ũthĩna ũũ wa kwĩtana one term, keka syana isu seneta kana nikwata wĩa, ndũsyona iya mĩlaa, ndũsyona syamũkĩte aya soko. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩtina wa ũneeni wa mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA na mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka wa kũweta kana ũmbano ũla ũnatwaĩiw'e nĩ kyama kya Wiper kĩwanzanĩ kya Uhuru Park ũnaĩ wa kĩmbaĩ na wa Akamba oka, yu mũkwatanĩthya wa kyama kya Wiper vaa Ũkamba na ĩngĩ MCA mwolotwe mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ Ndii Kĩvuva nĩwavũthĩĩsya ũneeni ũsu, aikũlya mũyumbe ũũ wa Mwala aumanwe na ũneeni ta ũsu. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Masinga Central Joshua Mwonga, ũla waelesya kana savalĩ ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ ya mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka ndĩĩsa kũũngama kwa nzĩa o na ĩmwe, na vala wakũlya atongoi ala mateũkwatwa kana mateũkwata mbau mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper meyũmbany'e kwĩthĩwa na ĩvinda yũmũ mũno ya kĩ-ũteti. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ndii Kĩvuva, ũla nĩ mũkwatanĩthya wa kyama kya Wiper vaa Ũkamba, elesya kana ndeto sya mũmbunge ũsu wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka iyaĩlĩte. Ndaelesya kana kũvũthya mũtongoi wa kyama kya Wiper na ũmbano ũla ũnatwaĩiw'e kĩwanzanĩ kya ũthyũmũĩa ene nthĩ kya Uhuru Park nĩ ũndũ ũtaĩlĩte. Ndyenda nĩsũngĩe ndeto nĩw'e syaneenwa nĩ organizing secretary wa kyama kyu kya UDA, MP wa Mwala, Mheshimiwa Kawaya, nĩw'a ayasya kana delegates conference sitũ ila inaĩ Uhuru Park inaĩ ya Akamba athei. Nĩmwĩe, Akamba no andũ na nĩ mbaĩ ya nene ya kana Kenya. Na etha wenda twasye mana ya Akamba, ĩ, mana ya Akamba. Na Akamba na ingĩ. Etha no mo makwatie ũka mũkutanonĩ wa Stephen Kalonzo, nĩnonie Kĩrĩnyaga yusĩe Akamba na ingĩ. Nĩnonie Embu kusĩe Akamba na ingĩ. Nake MCA wa Masinga Central Joshua Mwonga nĩwavũthĩĩsya, nĩwakwata mbau ũneeni ũsu. Ndaelesya kana ateti ala mate ungu wa kyama kĩĩ kya Wiper nĩvatonyeka makethĩwa na ĩvinda yũmũ ĩvindanĩ yũkĩte ya ũsakũani wa mwaka wa 2027, ethĩwa maimũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper nthĩnĩ wa savalĩ yake ya ũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ĩndĩ ndyenda kwasya, mũndũ e kĩtĩnĩ ĩũlũ nĩonaa ala me nthĩ ta atumanu na matetesĩ ũlĩsa kĩtĩ. Mheshimiwa Kawaya wĩ mũnyanyawa, Mheshimiwa Mwalyo wĩ mũnyanyawa, na kĩla naĩle ũmũtavya, nĩenda ũmbwĩa ve mbua yũkĩte, mbua nene mũno. Na mbua ĩĩ ndĩntho mũndũ osa mwavulĩ akeyuĩĩsya, eka mwavulĩ wa Wiper Patriotic Front. Kĩla naĩle ũmũtavya, inyw'ĩ osei o kĩla mũkwosa vala mũĩ, na ĩndĩ matukũ mavika, ala ngengele yĩkũnwa nĩmũkũlye mwĩsyoka o nyũmba. O na mwana mũvotevu athi aya mbesa na malĩ ĩla wanengetwe nĩ ĩthe syathela, nĩwesie ũsyoka nyũmba. Na ooka ooaĩwa kasalũ. Na ithyĩ tũi na kĩmena. Mheshimiwa Kawaya, ĩyũmbany'e, kĩĩ kĩ mũsyĩ, na ĩndĩ ndũsiĩĩkya. Vinyanĩ wa Yeova, Kalonzo nĩwe mũsumbĩ wa thanthatũ ũla ũkĩte. Ngai nĩwĩtĩkĩlĩte, na andũ ma Kenya nĩmetĩkĩlĩte. Kwoou o naku no ngũkwĩsũva, kana eka ũtinda ũsiĩĩe kĩw'ũ kya athi na ĩthanzu, no kĩũvĩta, na ũkakĩw'ĩla Indian Ocean mwaka ũtanamba ũthela. Seo syĩndũ. Na kĩla kĩngĩ nĩenda ũmwĩa, ekai kũtinda mũyasya Kalonzo oke, Kalonzo oke, oke silikalĩnĩ. Inyw'ĩ mwĩ nthĩnĩ, mũetete kĩ? Na ta ve kĩndũ kyosawa mũyose, ta inyw'ĩ ko mwĩ anini. Mwĩ anini, osei kĩla mũkwosa, lakini Kalonzo ngalĩ ĩsu ndekwĩka ata, ndekũka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyaweta kana ndĩnakonetw'e na mathaũ ma East Africa Ocean Festivals ala manatumie andũ atatũ matiwa nĩ thayũ Wakatano mũvĩtu kĩsionĩ kya Tudor Creek. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta kana nĩmekũũngamĩa ngalama ya mathiko kwĩ mĩsyĩ ĩla ĩnaaisye endwa moo mbanganĩ ĩsu, na vala mwĩĩ ũmwe ũnoonekie kwĩoo na ĩngĩ ĩlĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, na yatwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Coast General. Angelina Mose ena ĩlivoti. Aineena ovisinĩ wake, Ngavana Nassir nĩwaĩkĩĩthye kũkwatĩkana kwa mĩĩ yonthe ĩtatũ vala yu ĩendee kũiwa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General. Silikalĩ nene yĩ mwamba na ĩla ya kaunti yĩweta kana nĩkũũngamĩa ngalama ya mathiko. Hawa, miili yao ilipatikana, mmoja ulipatikana pale karibu na ajali ilipotokea, na miili mingine miwili, mmoja ulipatikana Nyali na mwingine karibu na hoteli fulani. Familia imeweza kutambua na sasa hivi miili yako Coast General Hospital. Pili, tunasema ya kuwa serikali kuu na serikali ya kaunti tutashirikiana na kuweza kugharamika na zile gharama, na baada ya hapo kutakuwa kuna uendelezaji wa operation ya kuweza kuweka usalama ili hisia zisiwe ni zenye kuleta athari kubwa zaidi kwa majirani na watu ambao kwamba wenye kuishi katika maeneo yale ambao kwamba jambo hili liloweza kutokea. Yu Nassir nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ndĩnakonetw'e na mathaũ asu ma ũkanganĩ. Aweta kana nĩumya mwamũlo wa mathaũ onthe ma kĩw'ũnĩ kwĩthĩwa na valũa kuma kwĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũkitana na maũndũ ma mbanga. Na familia ya wale ambao wameweza kufariki pamoja na wale ambao waliweza kuokoka katika mkasa huu watakuwa wenye kupatiwa counseling. Red Cross, serikali ya county na community 911 watafanya jambo hili. Kutakuwa na uchunguzi rasmi kujua ni kipi ambacho kwamba kilisababisha, ni kipi ambacho kwamba kilikuwa kifanyike, hakikufanyika, ni kipi ambacho, yote haya ili pasiwe na tasfahamu ya kwa huyu amesema hivi na huyu amesema hivi, na hiyo itaweza kufanywa na Kenya Coast Guards ambao kwamba kazi yao ni kuweza kuensure ya kuwa wana enforce, yani wanahakikisha kwa sheria ambazo kwamba zimeweza kutungwa na Kenya Maritime Authority zinaweza kufuatwa. Kavindanĩ kau, nĩwaweta kana ũkunĩkĩli nĩwambĩĩsye kũtwaĩwa nĩ mũvĩa wa Kenya Navy na ũla wa Kenya Coast Guard nĩ kana kũmanya kana ala manatwaĩsyaa mathaũ aa nĩmaneekĩte mawalany'o me mwanya ma kũkitana na mbanga sya kĩw'ũnĩ. Nimepeana amri, the deputy governor ambaye kwamba pia ni mshikilishaji ama anashikilia nafasi ya waziri wa masala ya blue economy, hivi sasa hivi wataanza kufanya mpango wale BMU members, kwa sababu baadhi ya watu ambao kwamba waliweza kusaidia pakubwa, na inaonyesha wazi ya kuwa vijana wetu wana talanta ya kuweza kuzama, wana talanta ya kuweza kuokoa, wana talanta ya kuweza kuoga, na pengine tu ni kuwapatia zile certificates. Watafanya mpango BMU zote katika Mombasa, tutachukua vijana kadhaa, watawekwa katika attachment ya kulipwa, sio ya bure, na baada ya pale Public Service Board ianze kuharakisha kuwaajiri hawa vijana, na kitambo ya hiyo kuajiriwa, wapelekwe training, kama ni Bandari Maritime Academy, wapelekwe training. We will also work with the Kenya Coast Guard kuweza kuwapatia some form of training vijana wetu hawa, na pia tunavyoongea kuna boti maalum ya kuweza kufanya search and rescue ambayo itaweza kukabidhiwa kwa serikali ya county na Kenya Maritime Authority. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina Mose nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ tũnengane ũkiakisyo wĩ mwanya kwĩ ala matiiwe nĩ endwa asu atatũ moo. Ĩkũlyo yitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ tũũkũlya we nũkwona ve vata ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, o tondũ amwe ma atongoi methĩĩtwe maiendekethya? Na ĩndĩ o mawoni maku kwĩsĩla channel kitũ kya YouTube. Nĩona Ronald Kĩlũnda ayasya e Kitui East, nĩtwendee na ũkwatĩanĩa. Alphonse Mumo easya ye, Kalonzo ndakalike. Stephen Mulwa nake easya ye. Ũngĩ kwĩtwa Shemgen Plumbing for Beginners easya Kalonzo nĩwaĩlĩte ũlika. Benjamin Mwanzia akasya aiye, Kalonzo ndaĩlĩte ũlika. Stephen Mulwa easya Makali Mulu aneena ũw'o. Nake Shemgen ĩngĩ akasya Makali eenda tiketi ya UDA atw'ĩke ngavana. Nĩkyo nũneena ũu. Na ĩndĩ asu no amwe katĩ wa mawoni ala ũendee na ũnengane. Endeea na ũtũnenganĩlya kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngũkunĩkĩla tũendeete na vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GoTV, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kwĩkĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 10 twĩ Makindu Sky Go Shops kũthengeana na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 6 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 6 twĩ Kibwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa katano matukũ 7 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũnini wa President, Professor Kithure Kindiki, nĩwavũthĩĩsye ateti ala mekwenda kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ maisindana na ala me ngalĩkonĩ ya silikalĩ ya broad-based ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Aineena kyathĩnĩ kya kũkwata mbau atwai ma bodaboda kana empowerment kĩwanzanĩ kya KMTC, kaũntĩ ya Siaya, Kindiki nĩwaweta kana ngwatanĩo ya President William Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga ndĩsa kũvetangwa ũtongoinĩ. Aiweta kana nĩthũkũmĩte Akenya nesa. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaendee ũvũthĩĩsya mũno ũlei kwa kũweta ũkamũsinda President Ruto ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte, aimatavya kyu ta kĩndũ kĩna vinya mũno kwoo. Kuna watu wengine hawajui maneno ya leadership kwa sababu hawajawahi kuwa viongozi. Najua kabla tufike hapa tumekuwa vitu ingine huko. Tumekuwa maseneta huko tukiwa na kina Haron, tumekuwa sijui leader of majority, tumekuwa sijui vitu mingi hapo katikati. Tumekuwa mawaziri. Sasa watu wengine wamefanya shortcut. Sasa kupata kazi kubwa, anaanza kiburi, anamea pembe, anaenda kushindana na rais, anafikiria hata yeye ni rais, na yeye ni naibu wa rais. Naibu wa rais ni number two, sio number one. Sijui kama tunaelewana jameni. Lakini usiwe na kiburi ufikie ati ufikirie hata wewe ni rais. Na sasa wanahangaika, wako huko msituni. Walipigwa tafrao. Sasa wako huko wanapiga kelele na kupiga mbinja huko msituni, waende wakiendanga ama namna gani? Na bado hawajaona moto. Saa hii bado kiburi iko, inaenda ikipungua, hii kiburi itaisha. Hawajaona fire. Watakutana na fire jameni. Unajua Rais Ruto hajaanza campaign. Bado Rais Ruto hajagurumisha campaign infrastructure. Ile gari yake ya campaign bado hajagurumisha, hajapiga race. Tukiingia kiwanjani ya campaign, na kuambia hao wanaume wataona siku mrefu. Mheshimiwa Raila Odinga ni fire, si fire? Aineena kwa Siaya kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũsangĩthĩsya ikundi sya bodaboda, Kindiki nĩwamatavya avĩngani anene ma silikalĩ ĩĩ kana methe meyũmbanĩtye nũndũ Ruto ketha nĩwakwatanie na Raila Odinga na nĩmo ndongoi ila syĩ na vinya kĩũteti va Kenya, nĩ kũmaanisya vai laisi kũsinda ngwatanĩo ĩsu. Mimi naona watu wengine wameanza siasa jana, wanaanza kufanya comment hapo na kutuonyesha sijui sarakasi ati vile watashindana na William Ruto na Raila Odinga. Itawezekana? Itawezekana? Ile combination ya Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto wataweza? Ni fire, si fire? Nĩwakathĩĩa mũno ũthũkũmi wa President, aiweta mo ta meyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya mawathano manene kwa mwene nthĩ nĩmeanĩĩw'a, aiweta kana ĩvinda ya kula yavika, ũthũkũmi ũketetea na ũlei maina kĩndũ ona kĩmwe monany'a kwa mwene nthĩ. We respect Prime Minister Raila Odinga and President Ruto. They are working together. They are leading us, and we are following them, and we respect them. And make no mistake, the future of Kenya is broad-based. Your Excellency, these people of Siaya are supportive of the current government in this broad-based arrangement. This broad-based arrangement is the best arrangement we have had. Me, I have been in arrangement with Kenyatta. I was there during Moi. I was there during Uhuru Kenyatta. I was there during Kibaki. I was there during all of them. But I can tell you that this time we have a genuine arrangement which is giving some development to our people. Joseph Ithengi, livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Na tũitaanĩsya na ũteti nĩ kana ve na vata wa aĩmi kũendeea kũkwata maũvundĩsyo na maũtũĩka kĩvathũkany'o nĩ kana kũmatetheesya kwaĩlya ngetha na kũola ngalama sya mĩũndanĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ũu nĩ kwĩanana na ene ianda na makundi kĩvathũkany'o ala matetheanĩasya kũnenga maũvundĩsyo kwĩ aĩmi kũya Tala Matũngũlũ, maiweta kana mbuloka sya ngetha mĩũndanĩ nĩ thĩna mũnene ũla ũendee ũvĩngĩĩsa aĩmi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Boni Mũtĩsya ena maũvoo aa. Henry Kitonga, ũmwe wa ala metongoesye makundi aya, aweta kana maũvundĩsyo katĩ wa aĩmi matetheesye kũkita na mathĩna ala mamekũmbĩla, ta kũlikĩlwa nĩ mbuloka nthĩnĩ wa kũthoosya ngetha yoo, kĩndũ kĩla kĩmaetea ũkwati mũnini, o na kwĩthĩa matũmĩa ngalama nene mĩũndanĩ yoo. Bila shaka kuna fursa kubwa ya kurekebisha makosa ambayo yalifanyika katika kilimo chetu. Nafikiri tunakubaliana kwa jumla kwamba changamoto kubwa kwa wakulima ni soko. Na iwapo unaweza kuenda shambani ukiwa na ufahamu mzuri wa soko yako, ya mazao yako, basi kilimo kitakuwa rahisi. We have lived in a situation where the most powerful person in the farming food chain is the broker. And if we can address that person who doesn't do anything, all they do is to come and access the ready produce. If we can do something to fix that, then we will be sorting the cry that has prevailed among farmers. Kavindanĩ kau, namo amũika maithuthw'a mũno kwĩkony'a na maũndũ makonetye nĩma na kũkĩlya maũndũ ma kĩũkwati, o ũndũ ũla ĩngĩ ũmatetheesya kũseũvya myanya ya mawĩa na kũvetanga mathĩna ala mekũmbĩlĩte isio mbingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Specifically to speak to farmers. One of the things that was impressive in our meeting, we had quite a number of young people, and it's really, really nice that we had young people who participated. One of the key things that we're going to say is we encourage all the young people to come into agriculture. If you're waiting for government or for job employment, it's going to be very hard, especially going to the future with AI and things that are happening. Every single day that we go by, a person needs a farmer three times a day. A doctor maybe once in a lifetime, a lawyer when you commit a crime. But if you want to generate real wealth, agriculture is the way to go. And for us in the continent of Africa, we are very fortunate to have abundant land, also good soils that haven't been used for long. Nataka kusihi vijana na wakulima kwa jumla, tujitolee katika huu mradi, ili mradi tuweze kubadilisha maisha ya wananchi wetu. James Mwavi nake ũla ũngĩ evikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩwamakũlya ene nthĩ kwosa mavundĩsyo ala makwata na ũito, o ta ũu ĩkũlya silikalĩ sya kaũntĩ kũtetheesya aĩmi na kũmanenge maovisa ma kũtembea isionĩ sya ndũanĩ, kũmanenge maũtao ĩũlũ wa kĩla maĩlĩte ũvanda katĩ wa maũndũ angĩ ma vata mĩsyĩnĩ yoo kana mĩũndanĩ. Na interaction nzeo ya aĩmi ma kaawa na aĩmi onthe ma kuma Matũngũlũ Tala. Nĩteethĩwa na nzeo me namo kuma kwa CMX na mavundĩsya aĩmi ĩũlũ wa maũndũ ma kaawa value addition, ĩũlũ wa ũvandi wa kĩtothya, ĩũlũ wa ũvandi wa sunflower. Na nĩkũlya aĩmi mekĩe vitii, ĩũlũ wa nĩma. Nĩma noyo biashara ĩla nzeo, na ndwĩthĩa mũndũ ndananyosa ta wĩa wa kawaida, nĩ agribusiness. Wĩthĩe aĩmi nĩmamanya kilimo nĩ biashara. Nĩtasomethw'a maũndũ maseo mũno, na nĩkũlya andũ syĩndũ isu masomethw'a makĩkwate. Kwoou nĩkũlya county government nayo support aĩmi na ala extension officers, nũndũ knowledge is power. Na ĩla aĩmi mate na knowledge, mate na technical persons ma kũma advise ũndũ wa nĩma, no ũndũ ũmwe ona kũnenga lĩu mũndũ wĩ na mĩnyoo. Ĩla tũũvanda mũthanga, syĩkiwe soil sampling. Tũ advise ũtaĩle kwĩka ata. Mũvea wa, ve mũvango wĩvo wa ng'ombe. Naw'o andũ asu methe me available ĩla ng'ombe sitũ syĩta mbeũ tũka tũkekĩwa. Kwoou nye nĩtũnga mũvea na ndimĩza andũ ma Ũkambanĩ. Tũĩmei, na nĩma ti ya mbemba yĩ yoka. Nĩma ĩla ĩmawa tene ya makwasĩ, ya manga, sorghum, syĩndũ ila syũmĩĩasya sua, tũikatinde kwasya serikali saidia. Twĩna responsibility yitũ ya kwĩka, no silikalĩ ndĩtũtetheesya. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Esilĩlw'a nyanya ma ũng'ei nĩmaumĩlw'a mbee wa mũsili wa makoani Stephen Beth kotinĩ wa Makandara mũsyĩnĩ wa Ilovi maikonanw'a na syĩko kĩvathũkany'o sya ũng'ei, kwĩthĩwa na pistol vamwe na kĩsasi kĩmwe, o ũndũ ũmwe na kũvangĩthya ũng'ei maitũmĩa mota. Ĩngĩ, aa nyanya nĩmasikatĩwa kwananga kamera sya CCTV, kũtila waya, vamwe na kwĩnza yĩima kĩsesenĩ kya volisi kya Kayole, vala manavingĩĩwe nĩ kana matoloke kuma seli, na vala elĩ katĩ woo mawetwa ta ma ũkũũ mũnini. Mercy Augustus nũkũelesya. Esilĩlw'a nyanya nĩmevikĩtwe mbee wa mũsili wa makoani, Principal Magistrate, kwa ĩsyĩtwa Stephanie Beth, maikonanw'a na mavĩtyo kĩvathũkany'o mevo kũkwatĩkana na vastola mũthemba wa Tracy Falcon, kĩsasi kĩmwe, o na ĩngĩ mũvango wa kũtwaĩĩsya ũmamai maitũmĩa mota, na ũla nĩ ũvathũkanu na mĩao. Elias Jose, Daniel Opio Otieno, alias Islain, Dennis Mutuku Sila, alias Deno, Emmanuel Otieno, Stephen Maina Macharia, Alan Omondi. Only the second accused. O ĩngĩ esilĩlw'a aa nĩmasikatĩĩwa mavĩtyo ma kũtwaĩĩsya wanangĩko kĩsesenĩ kya volisi kya Kayole, na vala mawetwa ta manangie CCTV kamera, na ila syĩ na lato wa silingi 2692, kũtilanga waya na kwananga ũkũta wa seli maitata kũtoloka. Alan na Yaya na ala meĩ na ũkũũ mũnini matwawa yelanĩ ya syana no kana ũkũũ woo kũmanyĩka, na ĩkwanĩo kwĩthukĩĩw'a kwĩ matukũ 16. Hamtasomewa leo hadi pale wakati ambapo tuta confirm kwamba accused number 2, that is Yahya na Alan, kwa hizo miaka wamesema, na accused number 8 ambaye ni Yahya, miaka yao ni chini ya miaka 18. Deferred to 16th of October. Watapelekwa hospitali kufanyiwa assessment ya miaka yao, na mtasomewa plea tarehe 16 mwezi wa 10. Esilĩlw'a aa thanthatũ makaumĩla kotinĩ wa Madaraka matukũ 9 mwei wa 12 mwakanĩ ũũ, no kana ĩkwanĩo kwĩthukĩĩw'a ĩngĩ. So they mentioned for the others on the 9th of December. Wengine wote tutarudishwa tarehe 9 mwezi wa 12. Ndĩ livoti ya Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Agatha. So relax tu. Kũngĩ nĩ kana ndambũka ya kameme ka Mũtongoi na Kamba Festival nĩyalika mũthenya wa thanthatũ kwĩ ũmũnthĩ, na vala yatwaĩĩw'a mũsyĩnĩ wa Masaku kĩwanzanĩ kya ngalĩ Athi River na maminũkĩlĩlya Mũlolongo. Kwĩ ũnĩ ndambũka ĩĩ yĩthĩwa Mĩtambonĩ, Kangundo na Tala, na vala kyathĩ kĩnene kya Kamba Festival kĩkeethĩwa wa thanthatũ tũendete wa matukũ 18 kĩwanzanĩ kya golf mũsyĩnĩ wa Masaku. Kũsisya matuo. Wanasema hapa ama hapa? Hapa. Haya, tuone ya mwisho ndio hiyo. Ya mwisho. Walea kũkĩlya twĩmanya wĩ mũndũ mũe. Yeye mũndũ ndokĩlĩtye kw'oko manya kwĩ mũvuko kwaku. Aisha kana mũndũ wĩ mbee waku. Ĩthe ndũmũnga kwanza ũkĩlye kw'oko ĩũlũ. Ũkĩlye moko. Ũkĩlye moko ĩũlũ. Ũkĩlye nesa, ũkĩlye nesa. Kĩla mũndũ ĩkĩa mala. Ũkĩlye nesa. Ĩkĩa mala nesa. Ĩkĩa mala, ĩkĩa mala. Ĩkĩa mala. Asya Mũtongoi. Mũtongoi. Mũtongoi TV. Mũtongoi TV. Kamba Festival. Kamba Festival. Kabla tujaendelea, wangapi wanatazamanga Mũtongoi TV? Ala masisya Mũtongoi TV ũkĩlye moko ĩũlũ. Ala nĩ ũsisya kameme ka Mũtongoi TV ũkĩlye moko ĩũlũ. Kila mtu weka mkono sasa hivi kama unaangalia. Mũndũ ĩthĩa mũme. All right, yes. Nĩ Mũtongoi FM. Asante. Ngwatanĩo ya Mũkamba. News ya saa 11. News ya saa 11 ndio hiyo. Yes. Na inaenda live. By the way, kwa hivyo hii nataka tuifanye, tusalimiane kwa TV. Sawa sawa? Yeah. Haya, weka, kama umebarikiwa na mikono miwili, weka mikono yako juu. Ikiwa yote miwili. Kila mtu weka mikono. Ikiwa yote miwili, weka mikono juu. Dani, uko wapi? Receive. Ehe, weka mikono juu kabisa, weka juu kabisa. Haya, weka maua, weka maua, weka maua, weka maua. Nikisema one, unaangusha huku, sawa? Tunaanza huku. Nikisema two, tunaangusha huku. Sawa sawa? Haya, weka juu sasa. Kila mtu weka maua, weka maua, weka maua. Haya, one, two. Mũtongoi Kamba Festival. Mũtongoi Kamba Festival. Very nice. Hiyo mnajiona kwa TV. Wapi kelele, wapi kelele wewe? Haya. Nĩtwenda kũlilikany'a kana nĩ wĩva kaunti ya Masakũ, no twĩthukĩĩsye mĩtambonĩ ya Ndiana Ĩtatũ, Nthoki Itatũ, ĩla nĩ 103.3, kana ũka stream live kwĩsĩla kwa www.mutongoifm.co.ke. Tauga nĩngĩ, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya kyaũ? Anajua. Sasa aonyeshe mchezo. Aonyeshe mchezo. Na ĩndĩ ma mĩtambonĩ Tala Kangundo ũnĩ, ndambũka ĩsu isionĩ syenyu ĩyumĩlye ũkomane na timu ĩsu ya Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, o ũndũ ũmwe na Kamba Festival, na nĩvatonyeka ũkekwatya ticket ya ũlika kyathĩnĩ kyu kya wathanthatũ kĩla kĩkethĩwa Golf Club Masakũ. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, we nũona ve vata ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, o tondũ amwe ma atongoi methĩĩtwe maiendekethya mawoni maku kwĩsĩla 23915, na mũndũ ũkwasya etawa Katovia kuma Kalawanĩ Mbooni, akasya wĩ vata Kalonzo alike silikalĩnĩ. Ũngĩ akasya etawa Pastor Philip, asya vai vata Kalonzo kũlika silikalĩnĩ, akwatĩe o vau ũĩ. Ũngĩ akasya etawa Philip Mũlili wa Kalawanĩ, aiee Kalonzo ndiona etĩkĩla ũlika silikalĩnĩ. Ũngĩ akasya etawa Steve Ngũngũ, kasya e ngalĩko sya mũsengo, na asya ndekwona ve waĩlu Kalonzo kũlika silikalĩnĩ nũndũ alika ndeĩthĩwa aithingĩlĩla silikalĩ kana isukumĩa silikalĩ kũthũkũma. Na wa mũthya akasya Kalonzo ndakalike silikalĩ nĩ Mũtinda Kĩvati wa Ngenge. Ta we naku wĩasya ata? Tũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngũsisya mawoni maku tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matukũ asavaa, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vaa wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Silikalĩ yĩna mũvango wa kwambĩĩsya kĩnandũ kya kĩmanza kya trilioni 4 sya maendeeo ta mwaki, malelũ na silanga nĩ kana kũsukuma Kenya kĩ-maendeeo yĩanene na nthĩ ila iendeeete. Ũumbũlwa nĩ President William Ruto ĩtina wa kũtambũka kũvingũa phase ya mbee ya mũsyĩ wa Konza Technopolis, ũla ĩngĩ wakũlya ateti maekane na ũteti ũte na maendeeo, aimakũlya kwĩthĩwa me na mawoni, kana kethĩwa me na mawoni makwatĩanĩe nake nĩ kana matetheanĩsye kwaka Kenya. So that this operations team here have about 600 cameras which we've already deployed, but this platform is very scalable to be sustainable. And for sustainability, we have what it takes to have the resources to do this within Kenya. Putting together resources from our budget, building resources from our private sector, putting together resources from our privatization, we will be able to create a big pool of resources that we can use in an innovative manner, like all other countries have done, if we put it together under a national infrastructure fund. And shortly, We will be taking to Parliament the law to establish a national infrastructure fund that is going to help us to achieve these three objectives: 10,000 kilometers of power, expand our road infrastructure, 1,000 kilometers of dual carriageway around Kenya, 10,000 kilometers of tarmac around Kenya, make sure that we have a good airport and make sure that we have what it takes to do it, and expand our rail infrastructure to where we want it to get, especially our products. And number three, to generate sufficient water from 50 mega dams around Kenya that will generate for us at least 2,000 megawatts and also enable us to do 2 million acres extra of land under irrigation. Please, tafadhali nawaomba Wakenya wenzangu, tukubaliane, tubadilishe hii nchi. Tuache siasa ndogo, siasa ndogo ambaye haitusaidii, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kugawanya watu, siasa hiyo. Watu wengi hawa ambao wanazurura kutusumbua, wanatusumbua kwa maduka huko, wanaongea mambo ya ovyo. Hakuna kitu wanaongea. You know? Ama namna gani? So, tafadhali, mimi nawaomba viongozi, sisi wote tuamini Mungu na tujiamini wenyewe na tuamini taifa letu la Kenya. Tunaweza kuibadilisha hii taifa sisi wote tukiweko. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũsyaĩĩsya ndatĩka mbũthũ syũkĩte twĩthĩwa tũikwatĩana nake Simon Mũtĩsya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo iwanzanĩ. Nĩnzyokethetye nĩ kana nĩw'e mawoni maku. Ndũkathi vaasa. So, Dr. Nisa Yosembe Wanzani, va mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ, nyie nĩtawa Simon wa Mũtĩsya. Twĩambĩĩe maũvoonĩ kana mathaũ ma ligi kĩvathũkany'o sya ĩlembeta ya Ũkamba nĩmaendeeie wikendi ũũ kuma va Masakũ nthĩnĩ wa ligi ya Beyond Sports League, Makueni County League na ligi ya Kitui County League, vala timu kĩvathũkany'o syĩthĩwe syĩthimana vinya kũmantha poindi itatũ, tondũ Daniel Nzomo kũtũthyũũkya iwanzanĩ syĩ kĩvathũkany'o sya ĩlembeta ya Ũkamba. Twambĩĩe na mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla ma kaũndĩnĩ ya Makueni ya FKF Makueni County League, mathaũ ala mathaũkiwe kwĩoo, vala kĩlavu kya Malcom FC mavinganie vathi kwa vathi na kĩlavu kya Mwengat FC, Kĩambani FC monovane makĩndũ kya MTC mbao 3 kwa 1, na mechi ya mũthya kĩlavu kya Kibwezi United mavingwa nĩ Makĩndũ Youth mbao 2 kwa mbao 1. Ĩmwe kwa ĩmwe kaũndĩnĩ ya Kitui, tũsye mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla ma kaũndĩnĩ ĩsu ya FKF Kitui County League, mathaũ ala makinyie kwĩoo, vala Kips College FC mavingiwe nĩ Wĩkilĩli FC mbao 3 kwa 1, Mũtomo Mission College FC mavingwa nĩ Mũlango AFC mbao 3 kwa 1, na mechi ĩngĩ Mũlango Homeboyz FC mavinga ivĩsĩ sya St John Paul II mbao 1 vatasũngĩa. Nthĩnĩ wa mechi ĩngĩ, ivĩsĩ sya Mũtitũ Young Boys FC mavingie Choloni FC mbao 5 kwa vathei, na mechi ya mũthya AIC Kĩĩnĩ FC mavingwa nĩ Revival FC mbao 4 kwa mbao 3. Ngalĩkonĩ ya aka nthĩnĩ wa ligi nene ya mũvĩla ma kaũndĩnĩ ĩsu ya Kitui ya FKF Kitui County League nĩ kana mbĩlĩtu sya Mshale ivingie mbĩlĩtu sya Kyatune mbao 3 kwa vathei, na mechi ya mũthya mbĩlĩtu sya Isaa Queens mavingwa nĩ mbĩlĩtu sya Lower Yatta Queens mbao 5 kwa mbao 1. Na mathaũ ma ligi ya Beyond Sports League kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩmathaũkiwe kwĩoo, vala ivĩsĩ sya Benches FC mavingiwe nĩ imwana sya Kũsyomwa mbao 3 kwa 1, ivĩsĩ sya Kyangũli FC mavinga ivĩsĩ sya Mbitini FC mbao 4 kwa 1, Kasinga FC matanyũka imwana sya Machakos Hospitality FC mbao 1 kwa vathei, na mechi ya mũthya ivĩsĩ sya Machakos Pirates mavingwa nĩ Momboni Express mbao 3 kwa mbao 1. Nthĩnĩ wa mũũngamo wa ligi ĩsu nĩ kana Kasinga FC matongoetye na poindi 4 ĩtina wa kũthaũka mathaũ elĩ, namba 2 nĩ ivĩsĩ sya Machakos Hospitality na poindi 3 ĩtina wa kũthaũka mathaũ elĩ, namba 3 nĩ ivĩsĩ sya Kũsyomwomo na pointi 3 ĩtina wa ũthaũka ĩthaũ yĩmwe, na ina nzeo yĩvingo nĩ ivĩsĩ sya Uwezo College FC ala mena pointi 3 ĩtina wa ũthaũka ĩthaũ yĩmwe. Ndilivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, nyie mbĩte Daniel Nzomo. Nĩ mũvea Daniel Nzomo nũndũ wa livoti ĩsu. Tũsonge na mbee nĩ kana timu wa Kenya ĩthaũnĩ ya rugby wa aũme Shujaa na timu wa eĩtu wa Kenya Lionesses nĩmo ngũmbaũ sya kĩkombe kya Kenya Safari Sevens. Mathaũ ala manatwaiwe wikendi ũũ kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium. Shujaa manatandĩkie Hong Kong poindi 14 kwa 7, namo Kenya Lionesses maitandĩka Uganda poindi 14 kwa 10 nthĩnĩ wa fainali. Livoti ĩsu tũkũmbanĩsye taũ. Ĩvinda ya katatũ kya tenisi, timu wa Kenya ĩthaũnĩ ya rugby wa Shujaa nĩmo asindi ma kĩkombe kya Kenya Safari Sevens ĩtina wa kũtandĩka timu wa Hong Kong poindi 14 kwa 7. Namo eĩtu ma vaa nthĩ ya Kenya ma Kenya Lionesses masindie kĩkombe kĩĩ ĩtina wa kũtandĩka timu wa Uganda, athaũki Edith Nariaka na mũthaũki Janet Okello maitetheesya timu ũno wa Kenya Lionesses kuma ĩtina na kũsinda nthĩnĩ wa fainali ĩno. Nthĩnĩ wa mathaũ aya, athaũki kĩvathũkany'o methĩiwe mayĩsindĩa mĩthĩnzĩo, vala mũthaũki Samuel Asati, mũthaũki wa vaa nthĩ ya Kenya, wĩthĩiwe aisinda mũthaũki mũseo wa mathaũ aya, nake mũthaũki Janet Okello ngalĩkonĩ ya eĩtu aisinda mũthaũki mũseo vyũ nthĩnĩ wa mathaũ asu. Sam Kidune ethĩiwe aisinda mũthĩnzĩo wa mũthaũki ũla ũnavungie tries mbingĩ vyũ nthĩnĩ wa mathaũ aya aithaũkĩa kĩlavu kya UK Select, nake mũthaũki Paula Rakina aisinda mũthĩnzĩo ũyũ ngalĩkonĩ ya eĩtu ĩtina wa kũvunga try mũonza aithaũkĩa kĩlavu kya Costa Blanca.